деп қатардан қалаға да апарған еркек боп сөз беріп ең ел шатыс мынау ақанжан аға сені ұқамын жетер болар бір әнім шаршаған соң қалаттан суды аңсап тұрамын білмесең де жүр десем де кеттің мені тыңдамай жұрт қаланы аңсап жүрсе сен ұқпадым бұл қалай қайта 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 айта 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 шаршадым қайта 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 айта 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 шаршадым бұл қалам барсам барам тәуекел бір қуамсың айналам сені көрер бар адам киініп ал жаңадан өз сөзіңе қарап да өзіңді ұстан қалап да ығырымды шығарасың қайталап бір сөзіңді мен жас бала емеспін ғой өзің білем өзіңді болмаса танымайды сен ешкін болды енді өзгерім өзгерім деп сөздерім елім үшін жетейін мақсатыма көздерім отын жиып өтінішті азамат қой ұғатын сатпаевқа сенемін ғой уәдесінде Oh,